Antipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na aga mga tugang, welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyanin Biyernes, Mayo 7, taon 2021. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa paga urlay-ulay ka napapanaw na temang unyan na aldaw na Biyernes. Paga resibi kan mga report magali sa mga karonda. Asin ang pakikipag-ulay sa mga newsmakers. Pag-resibinin mga suhestyon, komentaryo, opinyon, reaksyon hali sa mga parantabay na gustong mag-participate, i-text sa 0948-241-7675 sa text line number kan RPN DZKI. Sa mga Facebook Live viewers, good morning. Sa mga parantabay sa mga transistor radio, good morning. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta. Sa Barangay Salvacion pa lang, kasunod Sir Tony, piyesta man ano ha? Happy piyesta na lang sa mga amigo ta dyan, mga karonda. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po. Digdi po sa pinaluwas na informasyon ali sa Camarines Edmero, katakod ka na COVID-19 cases report as of May 7, 2021. New recoveries 36, new positive 18, active cases 525, recovered cases 1,916, death cases 105, total 2,545. Maglikay po kita, sunod kita kan mga health protocols, mga safety precautions. Totoo po ang COVID ha.
Pag kita po tinamaan ka ni makairak-irak sa to, labot ang bulsa, posibleng matigok pa kita. Madamay pa ang sa to yung pamilya. Kaya kuidong na kita sa mga tsibugan, lalo na sa mga karakanan, madaling magulakit ang COVID, siyempre matanggal ka mo kan sa indong face mask, face shield. Taday ka man pwedeng makakakan ko na may tapalan sa imong uso sa siyempre aliyon mo. Lalo na duman sa mga malipot na lugar, arog kan mga air condition room. Kung igo dyan mga venue ka na handaan, ano man na okasyon na pirming may karakanan, medyo likay-likay po mo nakita kayan. Maski nga ni sa mga pistahan, sa mga iba pang okasyon na daita na ibitaran, pero likay po kita. Araw kang kasal, bunyag, pistahan, mas maray na pong social distancing, pairalon ta, kanya-kanyang baso, kutsara, tenedor, serving spoon ang dapat sa kaluwagan. Importante po na may kanya-kanyang plato. Sa mga parainom, kanya-kanyang baso, kanya-kanyang pulutan, kanya-kanyang kutsara. Dahil pwede ang sarong kutsara, 10 ka mong parainom, 10 man na ngusoan na magamit ka na sarong serving spoon lang na piglalag sa pulutan. Ako, delikado po yan. Purugman or iba pang arak, dapat bakong sarong baso lang ang pigpapalibot. Dapat sararong baso. Saka ang distansya nindo at least 1 meter or 2 meters, di ba? Para safety po kita. Delikadong marayan na COVID na ini, nagpaparataas pa. Dawa nga ni may bakuna, may nababakunahan ng mga Pilipino. Yaon pa manggararan pag langkaw kang COVID, dahil pa man po namimit, natatarget na 80 to 90% na mga Pilipino dapat maturukan po ng bakuna. Ini po nga ning mga frontliners haros sa iyong iniinot na i-priority kang gobyerno, dangan ang sa to yung mga senior citizens. And after senior citizens, sisay naman po ang sunod na priority kan sa itong government. Pero ito pong ibang medyo may kaya sa buhay, garudain na makaalat ka na mga policing ini kan sa tuyang government, kan sa tuyang World Health Organization, as in kan Department of Health, garo nagkukusa ng magpaturok sa mga pribadong klinik at nga riga igwa ng panlaban sa man virus arog kan COVID na ini na pandemya sa satuya pong kinaban. Ang gobyerno probinsyal sa paagi po ni Governor Mix Villaferte, padagos man po sa indang pag-inguwa, pagtabang sa mga namamanuaan na nai-stranded po sa Metro Manila, malat tracing pamilya napauli na sa Camarines Sur sa paagikan na balik probinsya bagong pag-asa program kan sa tuya pong gobernador. Aros sa tracing pamilya o katumbas kan 46 na individual ang naging parte kan na balik ka probinsya bagong pag-asa program kan Camarines Sur na nagabot kan na Abril 30 ngonya na taon. Ang gabos na benepisyaryong ini nag-quarantine sa NCR asin nagapa RT-PCR test na kung saan gabos sinda negative kaya tulos na nakabayahi pabalik sa probinsya. Dakulon po kung mahiling nindo sa mga barita sa telebisyon, kadakol-dakol na mga nagkaka-stranded nag-i-restar na sana sa mga kung saan na sana ng lugar duman na mayong talagang daiman sinda star sa hotel or ano pa man na facility, kundi kung saan na sana sinda nag-i-restar na mga bakanting mga lugar-lugar sa Metro Manila. Kaya po sa pagmakulog kan gobernador kan probinsya, tinabangan po ini nga sa tuyo mga kababayan na makapuruli digdi sa Camarines Sur haros sundoon pa dumaan siniagi sa tamang proseso. Medyo magargastos lang pero okay lang po yan. Ang importante hali sa puso ang pagtabang kan sa tuya pong gobernador Mix Villaferte sa tuya pong mga kababayan. And may mga nagugutom na mga nai-stranded
sa Metro Manila na dahil makapuruli-puli sa kanya-kanyang probinsya sa bilog na nasyon. Napapasairaron po sa 14 days quarantine sa Bao Community College. Pero sa iling ko, padagos na pinag-aasikaso kan sa tuya akong probinsya. Ang mga quarantine sa Bao Community College asin Giraray na nagpa-RT-PCR test. Tanganing nga masigurar salud kan lambang benepisyaryo sa kamarayang buot kan gobyerno probinsyal sa panginot po kan sa tuyang Gobernador Mix Villaferte. Sinimbag na ang sa indang pagkakan asin na inumo na tubig asin iba pang mga suporta sa quarantine period na sagod tinatawan pa ni na dignity kits, hygiene kits, sleeping kits, mga vitamins. Kaya po may mga medical team asin na mga psychosocial team na maturo o matutok sa pagmonitor kan sa indang physical asin mental na salud. Tangarig da may stress, tani ba po, bakulang stress, nadidepress pa ni ba? Malata itong sarong pastor sa ibang lugar sa Metro Manila. May nakasakay na lalaki na ito palang depressed, may kutsilyo, haros dosi gayud na saksakan na sinapo kan sarong pastor na nakasakay niya ang sarong lalaking depressed na dahil po sa mga nangyayari sa satuyang kinaban. Maringani itong pastor minay pinagtawanan maning milagro kan mahal na Diyos, nakasurvive po na buhay. Sa balid dosing tadok ni na kutsilyo, gibo ka na sarong suspect na lalaki nga haros na depress na uli sa kamugtakan ka na sa tuya pong nasyon. Mantang mga tugang, apira ka ini, labi-labi man pong benepisyo ang re-receive ninda hali sa mga ahensya ng gobyerno, kaiba na po ang asistensya sa sendang pansamantalang madadagusan, sa paglipat kan eskwelahan, kan sa indang mga aki, sa indang paghanap buhay, asin na sa dakol pang aspeto, kan pagbuhay ninda sa lawag po kan probinsya ng Camarines Sur. Mala at ito pong mga natabangan po, tinarawanan pa ito ni na kwarta kan sa tuya pong gobyerno. Haros na mga ini, tinarawanan po ni naros sa tiga 10,000 pesos kas, ano po. Kaya dakula pong maray na tabang man sa tuya pong gobernador, probinsya, sa mga nagka-stranded na ini na tinabangan na makapuruli sa Camarines Sur, asin daisin da pinabayaan, kumo taga Camarines Sur, may pagmakulog po sa tuyang probinsya, asin sa tuyang gobernador. Malata ka nakaaging Mayo 1, Labor Day, nagayo ini, 10 pamilya sa Camarines Sur, natawanan po nin ayudang nagkakantidad 10,000 pesos na personalmente dinistribuir ni Gobernador Mix Villaferte. Inihali sa proyektong bayanihang inaapod na 10,000 pag-asa na pinapanginutan po ni former Speaker Alan Peter Cayetano. Kaibanan po si Congressman Ilri Villaferte, asin iba pang miyembro sa Kongreso, kana balik sa tamang serbisyo sa Kongreso movement. Ana proyektong 10,000 pag-asa, iyo ansaro sa mga paagi kana sabing grupo, tanganing magimata po ang lambang Pilipino, asin maibusol, ana bangon pamilya act, o mas bistado sa apod na 10K ayuda na kung saan po makakaresibi ang kada pamilya ni nasabing kantidad tanganing makatabang sa pagbuhay asin pagsakit na namamati o namamatian kan kadaklan na pamilya pong Pilipino. Kaya dapat man rikas-rikas man pong magtrabaho ang mga yaon sa Kongreso. Sa liderato ni House Speaker
Bilas ko yan, ano sir, na dapat makakatabang po ini sa mga nagtitios na pamilyang Pilipino, rikas-rikasan man ang sa indong trabaho, dahil dapat maging bagulbulan. Tayo po ang kaipuan tango niyan, kan sa tuya pong mga kababayan. Tagrabe ang nagtitios mo niyan. Sa totoo lang po. Saan iba man kayang pigpapara-priority man kayo man ni Velasco kung ano-ano na sana. Na dahil man pong gayo makakatabang sa pagbuhay kan mga Pilipino. Mga tugang, digdi po sa siyudad Kaniriga, palibas may mga nauugmaman na nagpapasalamat kay Gov. Mix Villaferte, kay Congressman Elry Villaferte, na kung bako da po sa enda, dahil magkakabaralikan, dahil magkakasurundo ang Alpilor. Kaya may mga nagpapasalamat po sa pamilya Villaferte na itong malabo ng magkasundong sinda former Councilor Nonocoy as in Lady Mayor Madel, nagkasundo na po. Kaya nagpapasalamat po ang ibang tao dahil po sa Villaferte nagkasundo ang magpinsan. Mala at may mga sa picture na sa Facebook na nahihiling po talaga na nagkasundo na. So maraming naugmaman, lalo na sa party ni Nonocoy na nagkaulian na sinda. Kundi sabi nga ni kan mga gurang, blood is thicker than water. Totoo po talaga. Dahil sa politika, minsan may nag-iiriwal na pamilya, dahil nagkakasurundo. Minsan dahil man po sa politika, nagkakasurundo. So mga dahil nagtitirinuhan, so may mga raot buot na haros kung sa lugad mapila man, igwa pa mang giraray pong natatada, unawawalat na piklat, scars. Na pag nahihiling mo ang scars na yan sa imong lugar, narurumduman mo kung anong kulog, lugad na sa imong namatian kan mga nakaaging panahon. Kaya ang nawalat sa imo saro ng piklat sa imong lugad. Kaya gaano po ka liputok, kahibog, kumbaga sa kakapal o kahibog o kaliputok kan dugo na nananalaytay sa ugat kan lambang pamilya kaysa sa tubig na sarong lasaw. Ang tubig po baga lasaw o bakong mapulot. Mas mapulot manggiraray po, as in mas matimbang ang dugo sa madaling sabi. Pero dawa nga ni kita may sinasabing blood is thicker than water. May mga pagkakataon man po na minsan, ang sadiritang kapamilya, dahil talugod madali-dalian po sa realidad na pagkabuhay sa ibabaw kang kinaban sa nasyon kan Pilipinas. Mapalad asin maswerte ang mga pamilya na nagkakasararo. Mapalad asin maswerte ang mga pamilyang nagkakaigwang unity, asin nagtatarabangan. Saludo po ako sa mga pamilyang kung si isay an may kaya sa buhay, kung si isay an may halangkaw na inadalan sa buhay, kung si isay itong pamilyang abundante sa pagkabuhay, pigrurumdom, asin pigkikiling, para tabangan ang mga nagtitios nindang kapamilya utugang. Ako, kumbinsido ako, ta may mga pamilyang igwa talagang nagtatabang sa mga tios na mga tugang. Igwa man na mga pamilyang Sus Maria Josep, buisit, na haros may mga pamilya man po na haros nag-uururihan, nagkakarasuan. Ako dahil ko lang mga ranang, pero kung na-experience yan kaya na mga pamilya na haros imbis na magtarabangan, magmakulgan, magmalasakitan, mag-anduyugan,
maayo tab konsisente o sururunuton palalo. Tuturutok makan pa. Kan medyo may mga alangkaw na inadala na tugang. Asin man kakarasuhan pa. Ito pong tios na tugang o kapamilya. Kaya buisit man niya ako ini yung pamilyang araw kayo. Pero saludong-saludo daw po ako sa nagtatarabangan ng mga turugang, mga pamilya. Kaya dakol man po ang naugma, lalo na sa parte ni Nunokoy Alpilor, na nagkasundo na sinda ni Mayor Madel. Pero sabi man po kanibang mga gurang, na kung saan po, minsan nga may mga pamilyaman, kapamilyaman kita na daitaman basta-basta po madulukan ng tabang. And mas maray palugod ngayon itong ibang pamilya. Bako mulugod ngayon kapamilya, uy abaan gian ngayon magtabang. Assuming ako, nagdulok sa pamilya ko, dahil ko natabangan, siyempre, saan man ngayon mabayad. Assuming lang po, example, man ngayong sweldo niyo sa istasyon niya ng ribo-ribo. Honorarium sa naman ngayon, kasi yun na ngayon 1,000 gad niya. Masubli nga sa itong 5,000 ngayon pagtawan. Baka ngayon kita ka yung masakitan pag singil. Araw po kayo ng ibang ugali kan ibang sa dirilugod na tao. Pero sa ibang pamilya, sobra katiwala sa emo lugod kan ibang pamilya. Na halimbawa, nagdulo ka sa ibang pamilya, bako mulugod sa diring tao, naihira kang katulos, pero ngayon kay puwan mo niya, 1,000 po, pwede kong makasubli. Ay, tagigibon pang 2,000 ka, diba? Ay, dahil ka nang paraisip ka yan, kung igwa ka, ibalik mo. Pero dahil mag-iisip na sisingilong takatulos. Igwa mga araw po kayo. So, sabi ka nibang tao, blood is no longer thicker than water. Nowadays ngaya, strangers help us more than our relatives. Relatives only accept you when you're successful. When you are successful, nabibisto ka lang. Kang kapamilya mo, kung ika sikat, popular, may kaya sa buhay, milyonaryo o bilyonaryo, haros sambong ka kang kapamilya mo. Pero kung tios ka, haros itakwil ka kan sa imong sariling pamilya. Tios ngayon ng maray, ngayon ng inadalan. Magbado-bado ngayon garo daog pa ngayon sorogoon. Bakong araw ngayon sa to yung alta sosyudad. Kulang na sa nang apo doon ang ibang olagers. Na mga talagang may kaya, asin pwedeng magmando kan sa endang kagustuhan sa kapwa, asin sa kapamilya. Kaya niya ako bilib ako sa mga pamilyang nagkakasararo, nagtatarabangan, and nagkakaigwa po ni tarabangan. Pero nagpapasalamat man po ako sa mga ibang tao na mas nakakaintindikan sa imong sitwasyon asin na mamatian, na madali kang tabangan. Kaya nga ni, sabi kan ibang mga gurang, blood is no longer thicker than water nowadays. Strangers help us more than our relatives. May mga katotohanan man po ini. Relatives only accept you when you are successful or when you are on the top of the world. And you also proud of yourself. Sa tabang kan ibang tao, you can shout at the whole world that you are now on the top and you are now a successful. But through the help of other peoples, not your relatives, di ba? Na minsan may mga pamilya kita na so mga mayong income na mga kapamilya o tugang na di kaya magpa-eskwela sa mga aki. Yaon ang kapamilya na kinukuhaan na aki para suportaran or suportaran ng pinansyal para makatapos man po sa pag-aaral. Pero kung ikakumpirta po sa politika, ang mga nangyayari ngunyan, aram po nindo kaya sa istorya kan siyudad kan Iriga, sa sakuya lang pong pagkaaram, correct me if I'm wrong, na kan panahon digdiyo ang pinakahalawigo na nagserbi ko mo alkalde kan siyudad kan Iriga, si former Mayor Jose Villanueva Sr. Ito po, napakahusay na mayor man ka. Ito talagang more than 35 ata to 36 years. Nag-serving alkalde gayud ito. Ano Sir Tony? Kung dahil ko napapasala, nagkaigwa lang ka itong nag-OIC lang, nagaro. So nag-OIC mayor, kan panahon, itong Salvador de Lima.
And then, kanaglaban sinda ka ito ni former Mayor Manny, dinaog na siya, medyo maedad naman siya. Hanggang sa mga alpilor naman po, haros more than 24 ata years na kinaputan po ang sa tuyang syudad kan alpilor na sindaman po ang ribay sa pagiging chief executive sa madaling sabi. So hanggang ngunyan po ang mayor is alpilor. So sa madaling sabi po, kung sususugon, talagang duwang pamilya lang talaga ang haros siserbi sa tuya na pinakahalangkaw na opisyal kan sa tuya pong syudad kan Iriga. Pero daita po maano na talagang sa panahon na po na ini kan mga alpilor, nahiling taman talaga na nag-aasinso. Ako unta sa dae, nahihilingan taman po ning pag-asinso. Kanya lang po, may mga project na kumbaga sa dahil pwedeng i-implementar ngo niyan, asin dahil dapat ipirit. Tantao na anggut man, kung pagparapipiriton ang dahil dapat, asin kinokontra kan public. Arog na sana kan amusement park. An amusement park po na gustong ibugtak sa Iriga, may magayon man na objetibo po talaga kaya ini, kung tutuson. But this is not a proper time na magbugtak po kita ng amusement park dahil po nga ni pandemic. Ang mga tao dahil pwedeng magparalibang sa panahon na ini. Ang tao mayong kwarta, labot ang bulsa. Tapos bubugtakan mo ng amusement park, pigko kontra kan iba na mga elhidong opisyal, lalo na po ni Kagawad Itzil Limaywat, Kagawad ini pong Buboy Guevara, bako sa sinda mga anti-development or anti-progress. Bako po iyan ang pinakarason. Kinokontra nila magkaigwang amusement park, taday po napapanahon. Ang gusto ninda po, kung malon ang lokal na gobyerno, gastuso na sana po sa paglaban sa COVID-19, itagamang kwarta para sa pagbakal ng bakuna para mataan libre. Nin bakuna po ang sa tuyang mga kababayan, nangurog na ito mga cannot afford na magbayad sa ospital sa pagpaturok ng bakuna. So mga nagtitios asin mas tios na mga namamanwaan ta, mataanin libreng bakuna. Dahil digdi sa tuya, may mga indigenous people kita digdi. Mas nangangaipo man sinda ng tabang, mga senior citizens, mga person with disability, mga taong mayong gayong income na tawanan ng priority kan local government, ang sa endang salud. Ang mga programang medikal, ang dapat pangibabawon kan sa tuyang mga local officials. Nangurog na, ang prayers o pangapudan kan sa tuyang public, na magkaigwa kita ng government hospital na saro po yan sa naging magayon na plataforma ni gobyerno narumduman ko si former city councilor Nunukoy Alpilor. Ini pong mga proyektong hospital sa gobyerno, iyon dapat na mataanta po ng priority. Although magayon man po ang amusement park, dahil ang target na income kan local government kani, almost 350,000 a day, kung katumbas ng 10 million pesos sa kada bulan. Kung i-imagineon mo, wow, yayaman na lalo, asin maaswag, asin magiging asinsado lalo ang city of Iriga, dahil sa income pa lang kan, target income pa lang kan sa tuyang amusement park per month, is 10 million pesos. Wow! Ang laki-laki naman. Siguro magiging first class ang city natin sa compare sa ibang syudad sa buong Bicol region. Napakahusay at napakaganda ng objectives dahil yung mga walang trabaho, especialmente po ang sa tuyang mga
indigenous peoples ay mabibigyan ng trabaho. Wow, dagdag income, dagdag employment po sa ating mga kababayan. Napakaganda, napakaganda. Pero hindi po nababagay, sabi ka nagkukontratang city councilors. Dahil po kay Puanta City, sa tuya pong city, dapat magkaigwa po ng government hospital. Taan kadaklan ng mga hospital na yaon nakapalibot sa Iriga City is a private, kadaklan private hospital po eh. Aram ta na po, pag nadangog tatulos ang private hospital, siyempre iba ang presyo kan consultations fee, iba ang charge kung ika ma-confine sa hospital. Plus mga medicines bulong, napakamahal. Kaya po nga ni ang gobyerno probinsyal, may magayon na kaisipan na Kapuerte Medical Program, Kapuerte Medical Mission, na naaanggot naman po lugodan iba na kinukontra pa kan iba, na baka da makapagbayular ka na mga health protocol, na daiman nga ni po nababalgar yan, dahil araman po yan haloy na kan sa tuyang gobyerno probinsyal. Maging kan mga team, kan medical mission, aram na ninda yan, tas hindi regular nagkapaswab test, nagsusulot ng mga PPS, ini-implementar ang protocol. Kundi nakakahinanakit lang sa iba, na itong gustong mga makaabil kan na siring kaning programa, talibring blood chem, lab test, dahil nakaagwanta ta minsan, lalo na itong mga PWD, mga senior citizens na gusto man makabil, dahil makaluwas-luwas, taabo man palaugon sa mga lugar ninda. Dahil kinokontra. Dahil ini po sarong ban-id solution sa naman, sabi kan ibang opisyal kang gobyerno. Pero po, mas maray na po kuta na inita, nakakatabang ini sa panahon ng pandemic eh. Dahil mayo pa kitang city government, mayo pa kitang city government hospital sa Iriga City. Di ba? Saka, ang naitatabang man lang kan city, bakong araw kang naitatabang kan province, na magkaigwa kita digdiwin ng diagnostic ban, para po sa lab test, para po sa mga lab test, di ba? So, sa rin sa mga bagay na dai po na i-provide kan sa tuya pong mga local officials an magkaigwa kita nin pang gobyernong hospital sa siyudad kan Iriga. Ang City Park, inuumaw ta kung ini matapos before election, tayo ni sarong attraction man po sa satuya, sa siyudad, na nag-ihitsurang, nagpapahiling kan lalawgon, kan siyudad kan Iriga ang satuyang City Park, na sinasabing magkakaigwa po nin water dancing, iba-ibang kulay. Sana po matapos man ang pangadyon ta bago pa man kung talagang ini mataoning attraction, magkakaigwa pa nin dagdag kumbaga sa tourista, kumbaga sa kundi panahon ngayon ng pandemic eh, di ba, haros nga ni binabawal ang mga taong magparasuro-suan. Kundi lingon ta ini saro man na maray na proyekto kan sa tuyang gobyerno lokal. Nagaro yan arog sa Vatican City or Vegan City kayo dito, na igwang siring kaining park na may dancing fountain na may sounds yan, may music yan, na talagang ma-enjoy ka magdalan. Buhay ang komersyo, kaya lang po may curfew hours po nga ni tayo. Magayon yan dalanong kung banggi, lalo na kung matanga. Dahil po nga nita may curfew tayo, although we are under the modified general community quarantine, pero po dahil sa nagtataas na numero kan kaso ng COVID sa Camarines Sur, igwa po kita ng curfew. 9 o'clock ata ito down to 4 o'clock early in the morning. So siya yan ma-enjoy dyan na magparadaralan. Although magayon inita, nahali na itong Tahob kan Plaza, kan City Park. Nahihiling tanan na talagang luway-luway na kundi medyo atraso lang eh. Pero magayon at least na-testing na po yan. May mga project kita digdi na nahihiling tama na maray. Sa City Hall nga ni, may bago namang kitang City Hall building.
ang mga likod kaya nahiling nito Draculaon man na building. Kanya ko nahiling taman talaga nag-uuswag Iriga City. Pero may mga project na dapat i-priority. Nasabi man kan iba, napakahirap man po na mag-operate nin sarong government hospital. Kaya puan mo dyan, magpasweldo nin mga doktor, ma-maintain an operation. Totoo po yan. Kaya kaipuan taligdi ang inaapod na dapat kasi lalong-lalo na kung ang burabod hali sa taas pababa, surumpay. Kaya po iniingwa po ngunyan kan Villaferte na mas mag-asenso ang Iriga, mangyari ang mga magagayo na project sa Iriga, kung ang tubo ay surumpay, hali sa itaas pababa. Totoo yan, sabi ni Kong Ilre, ni Gubmix, kung ining tubo ngayon digdi, ining plaza ngayon, kahit baga nangako siya kahit to. Na Iriga nga ni, pabulusan niya ng 10 million ngayon dito, 100 million para po maging magayon. Ang plaza ngayon sa Iriga medyo saro sa natutuyawan, sa medyo pangit. O ngunyan, luway-luway na pinapagayo na po kan administrasyon man kan na City Hall. Kaya lang medyo abala eh. Garo na nalalangkag na lugod ang mga tao ta medyo abala. Sa bagay po, panahon ng pandemic, panahon ng mga kalamidad na nakaagi. Kaya siguro na abala. Pero, pighahandaan ngunyan kan grupo kan Villaferte. Ang maabot na eleksyon, ta gusto po ninda, puon sa pinakang taas sa pagka-presidente, mga senador, vice president, governor, congressman, mga board member, vice governor, kung surumpay po pasiring sa mga mayor, vice mayor, mga councilor, ang sa enda pong grupo mangyari yan, Jesus Mariusip, mas dakulang progreso, development, asin magkaigwanin na kumbaga sa sararo, unity and development and progress and profit sa revenue, malangkaw ang mga local revenue collections, and mas dakol pong mga project ang pwedeng mag-arabutan sa tuya pong mga lugar. Ngunyan pong maabot na eleksyon, ang naborbarita ko, pighandaan na maray ini kan mga Villaferte. Ining laban na ini. Ining laban pong ini na 2022 eleksyon, national and local election. Pighandaan po ining maray kan mga Villaferte. Para at least ang tubo na gusto nindang magsurumpay pasiring sa taas, pababa sa pinakahababa na pwesto mangyari. Ang panlaban nindang Mayor Ligdi sa Iriga, i-announcer na, igwana po sindang kumpletong bilog. Kadakol pa nga ning gustong mag-apply para maging kalinyada po kan one team Iriga. Pero dahil man po pwede maakomodar gabos. Inot, ang mga incumbent ngunya ninda, Vice Mayor Rex Oliva, incumbent City Councilor, Itzel Di Maiwat, Buboy Guevara. So may posibilidad na dahil kadakol pa nag-a-apply, hindi po simpre masuportan na lang si dahil naman pwede. Tasampulo sa naman na City Councilor ang kaipuan. Saro sa naman na Mayor ang kaipuan, saro sa naman na Vice Mayor ang kaipuan. Kaya masuportan na lang sa mga dahil na akomodar. Pigpreparanan po ini. Dawa si Isay, sabi ni Gubmigs. Dawa si Isay lumaban sa Villaferte. Pighandaan po ninda ini asin da takot sa laban. Dahil ang para sa hinda pagserbi sa publiko na hali sa puso. Dahil sinda nag-aaspirar ning puder. Kundi ang gusto nindang katabang sa pagpaasinso kan sa tuyang mga kamprobinsya, asin kan sa tong distrito, asin kan sa tuyang mga munisipyo. Digdi po sa Iriga, kompleto na. Sa Nabua, kompleto na. Sa opposition sa Nabua,
Igwaman da ang kumpleto naman. Pero da pa makonsiderar na opposition. Tano? Ang bareta mi, ang dating Congressman Rolando Andaya Jr. Dahil na po da ama kandidatong gobernador kan probinsya nin Camarines Sur. Kaya sisay na mamamayo sa opposition sa probinsya. Kaya mayo na makukonsidera na opposition eh. Di ba? Dahil mismong sinunoy ng Andaya, nagtaram na daan, na dahil na po siya malaban. Baad na raya na. Tapi nasukamang na po baga ni sa laban ni Gubmigs Villaferte. Sinunoy ng Andaya. Kaya garo abo ng lumaban, garo gusto na sanang magpasiguro na magkandidatong congressman duman po sa first district kan probinsya nin Camarines Sur. Tamay mga nababasa ako sa mga news na gustong sabihin da po ni Congressman Attorney Rolando Nonoy Andaya Jr. na dahil siya na madalagan sa kargong pagkagobernador, pero bulanos man ang sa iyang magiging suporta kay BP Leni Robredo sa kargong gobernadora. Ang problema nga ni po, dahil man binubutasan kan mga liberal party, kan national. Ini pong si BP Leni Robredo, iyaong ka na ngayon sa taas, ano tamababa ka? We need you. We really need you. Because kay puwanta ngaya ika, BP Leni, na mag-iba-iba sa pagkampanya sa magiging kandidato sa pagka-presidente kan Liberal Party. Asin mayong ibang naspupusuan ang grupo kan Liberal Party na manginot na maging kandidato sa pagka-presidente ang BP Leni Robredo. Which is, sabi kan mga Bicolano, go, go, go! Dahil sa istorya kan Pilipinas, mayo pa na ibuto na Bicolano sa pinakahalangkaw na pwesto sa nasyon kan Pilipinas sa pagka-presidente. Isin siguro nga ya, Vice President, iyon niyan pagkakataon, iyon niyan oras para magkaigwa kitang Bicolanong presidente ka nasyon kan Pilipinas. Pigpa para sabi kan iba, nagparehistro na nga sa Magaraw. Ang nailing ko sa Facebook, si BP Leni nagparehistro ay nagkuaning national ID. Pero itong pagparehistro, data pa po nakukonfirm yan. Dahil kadakol, nagmumuyang, nagtutulod ki BP Robredo na magkandidato pong presidente. Asin kung daiman siya magporso, magpadagos na magkandidato sa national. Kaipuan po siya kan magiging president sa Bulinda, kan liberal, na mag-iba-iba sa pangangampanya sa enterong nasyon kan Pilipinas. Para lang daugon ang lado kan administrasyon kan nasyon. Pero kung dai po, laumanindo, na kung si man po ang presidensyable, nasusuportaran kan administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, mamamayag pagpo yan sa maabot na 2022 national and local election. Iyon ni ang ultimong baraha. Napigihiling niya mo, sabi kan ibang mga political analyst. Kaya ano ang gigibuhon? Magpadagos daw sa local election? Sa pagiging gobernadora, or sabi kay ni BP Leni, open pa man siya sa national and local position. Anapot kan public. Arin ang pipiliin ni BP. Ang sarong tumbling na sana magiging presidente na siya, or mahors pa siya sa pagiging local position na dahil pa nakakasiguro, na magana siya sa lokal na pwesto.
ang gusto kan mga tao po na nagsusuporta kay BP, lumaban siyang presidente. Na iyo lang ang nahihiling ninda. Kundi ang sinasabi kan iba, maluya man niya sa survey. Kadakol lang nagluya sa survey, pero pag-abot sa final cast kang boto, gana sumaluya. Malangani si Presidente Rodrigo Duterte, haros sa 1 minute bago nakapagdesisyon. Dahil maluya man, asing kulilat sa survey, after election, siya ang proklamar kang Comelec, daog niyang intero, linampaso niya sa iyang mga kalaban. Di ba? Kaya po, ngunyan, na si Rolando Andaya Jr. nagsasabing dae na mga kandidatong pagkagobernador. Now, the big question is, paano kung dae magdago si Leni Robredo, si BP Leni Robredo magkandidatong gobernador? Taan piliyon halimbawa magkandidato sa nasyonal, sa pagkapresidente. Kung nagtaram naman po ining si Lando Andayang dae naman mga kandidatong gobernador, sisengo niyan an mabitbit kan bandera kan oposisyon sa probinsya ng Camarines Sur. Mga tugang, mahanap buhay lang po kami, and after hanap buhay, we'll be back. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenith Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na yan. Dr. Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ini hatod man sa Indo ni Kagawad Gali Bayos. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Kung hanap nindo ginhawang namamatean, Ramadama ang sagot dyan. Pinaghalo-halong herbal oil extract, arugan lemongrass, virgin coconut oil, neem tree, acapulco, bayabas, pandan, sampagita, asin menthol. Ang Ramadama, katabang pag may kalintura, abo, sipon, kulog sa tulak, joint pain, o kasukasuan, allergy, arthritis, back pain, muscle pain. Pwede man gamiton na repelang. Aprobado talaga bastang Ramadama Massage Oil ang kaiba. Epektibo na, barato pa. Ramadama is open for resellers and distributors. Just contact 0930-269-5362 or message at Facebook page Ramadama. Ang Ramadama Massage Oil available na sa mga binasunod na outlets sa Bula, King Remel Variety Store and SLBG Drug Store, Bato, Farmasya Nasarea, Buhi, Buhi Pharmacy asin Farmasya Nasarea, Baaw, Baaw Pharmacy asin Buhi Pharmacy, sa Nabwa, AMF Diamond Pharmacy, sa Naga, Tarian Pharmacy, sa Pamplona, ACT Med Pharmacy, San Fernando, NTC Pharmacy, sa Libmanan, Quintin and Queen Beauty Essentials, sa Calabanga, Grand Central Drug Store, sa Pili, Lisa Joyce Drug Store. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtugan in bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan,
an first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, an pito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nin tulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drill, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD 5, bida ang handa. Kung ang hanap ninyo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. Ang Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nag-aayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigas City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Balik kita mga tugang sa satuya pong programa. Oras ta alas 10:30 na po. Nin pagkaaga. Good morning sa mga Facebook Live viewers ta. Sa mga parantabay ta, sa mga nagre-react sa laog kang programa. Nag-text sa satuyang text line. Si Benos Prestado Bungay Salva watching. Thank you so much, ma'am. Sabi ni Hermanang Monica Perique, nag-watching siya, pabati po ng happy anniversary kay Socorro Rodriguez, Eulogio Rodriguez. Thank you po. Happy wedding anniversary na lang po, Sendo, ma'am and sir. Tugang po siya ni dating Pag-iriba Taligdi, production manager Mark Rodriguez. And pabati naman daw kay Rosalie Coratibo, George Rodriguez, Rosalie Paz Coratibo, Elisa Mora Luzarita o Perpetual Health at Buena Obra o Bato Camarines Sur.
and kay paring Cha Binaobra. And sa lahat na family nila. Ang pagbati ali kay Hermanang Monica Perique and sa RPN family. Siring man nagwa-watching si Ma'am Rosita Rumbaon Neri. Watching from Davao City pero taga Iriga po sinda. Good morning sa family Neri sa Iriga City. Si Hermanang Michelle Mendoza City is also watching. Good morning po, Sir Idol. Pakibati po mga anak ko, nag-watching din. Si Rosel, Josel, and si John Wilton. Good morning. Si Hermanang Maureen Medroso, also watching from Naga City. Thank you so much sa mga nag-watching. Asin sa iba pa. May mga nag-text bagadigdi sa text line number ang babasahan ko lang po si pwedeng i-onder ha. Sir Anmaray na servidor maski bako mong kapartido, tabangan mo, sakop mo yan. Amo yan dapat partidista kaya. Sa totoo lang po, ang ehemplo na nagtatabang po ang mga Villaperte sa gabos. Suportadores maninda, kaalyado maninda o bako. Ining ilalansar nindang ini yung provincial ID. Na gayong-gayo na kaining provincial ID na ini. Para po ini sa gabos na mga taga-probinsya ng Camarines Sur. Para kung igwaman po na mga ayuda ang national government, pati na po ang provincial government. Sa indo po ining direktamenteng marireceive gamit ang magiging provincial ID po nindo sa totoo lang. Sa roni po sa ehemplo, dadai po namumulitika as hindi namimili ang mga Villaperte. Sabi nga ni po kayan, proud to announce that the province of Camarines Sur, headed by Governor Mix Villaperte and Luigi Villaperte, Kong El Rey Villaperte will be launching soonest the provincial ID with cash card. With cash card na po ini. May visa picture pa and QR code pa to enable and more efficient delivery of services and assistance such as scholarship grants, medical, burial. Ininganing sa Capuerte headquarters sa Iriga, nag-aayudang 5,000 pesos. Burial assistance. Sa gabos, mayo pong pinipili yan. Yan ang simpleng example na depo nagkikiling mayong kinikilingan, mayong tinititigan sa pagtabang ang pamilya Villaperte. Mga livelihood in other national and local government assistance. This is a first in the country to promote financial inclusion even in the most remote areas. Aabuton po nin ayuda. Mas magiging mabilis at simple magbigay ng ayuda sa ating mga kababayan. Karamihan ng ating mga kababayan ay walang government-issued ID, kaya hirap sila mag-transact sa gobyerno maski sa panghanap buhay o pang pribadong mga transaksyon. Ito po ay isa sa mga makabagong mga programa at innovation po ng Villaperte sa lalawigan ng Camarines Sur. Kaya sinasabi po baganindang serbisyong Capuerte talaga, di ba? So ini po ang example pa lang. Sa gustong ipasabot kan sa to yung texter. But anyway, thank you so much po sa 0909-2019-437 sa sendo pong pagpartisipar sa satuya pong programa. Ano man po yan, may provincial ID na, may national ID pa. Iba man po kaya ang sa national ID. Ang national ID, pangbansa tapo ining identification na pinagpaprocess po kan Philippine Statistics Authority. Na kung igwaman ayuda po ang national government, direktaman pong ilalaog yan dyan sa sendo. Kaya po nga ni, ito pong mga Pilipino
Naharos targeton sa to'y agabos na mga Pilipino na mag more than 50 million ang target ka national ID. Ay pinapa-open po kamo nin ATM or bank account or ATM sa Land Bank of the Philippines. Kung igwaman pong ayuda, kung igwaman ayuda ang national government, direkta na pong ihulog sa bangko nindo sa Land Bank. Kaya po pag nag-process ka ng national ID, automatic sasabihan ka kan mga mga taga PSA kung uda po ikang Land Bank account or ATM, mag-open po kamo. Libre. So ang provincial government, iba man po ini. Naisabi ko na po ang kaibahan so bago pa. But anyway, thank you so much sa nagpaabot ng reaksyon. Ali sa 0909201943 ano ni sala sisa itong inot ini itong nagreact sa bago, anong number na daw ito, itong saro ano po yan, may provincial ID na, may national ID pa. Ali sa 0938254875. Siguro po nasimbag ko naman ang siya mo pong kahaputan. Sir, ana marhay na servidor. Mas, ayun na ini, nabasa ko na ini, sorry. Sir, mas siguradong magana siya para gobernador, para presidente, walat sa tubugan yan, totoo yan. Hali sa 0919-2019-43 ang sa iyang reaksyon, garo sabi niya, mas nakakasiguro ang magana si BP Lini kung magkandidatong gobernador kang Camarines Sur. Inot na inot po ang simbag ko kayan. Dahil pa nga nakapag-file ng COC, paano magana? Di ba? As in, ang mga butantita po, nagtatanaw man po ng utang na buot yan sa gusto nindang butuhan ng mga kandidato. Na kung katikapuan kan panahon ninda, naka-resibisinda ning tabang sa politikong nagkandidatong gobernador, pagmati ko, kung ang pamilya nangangaipon naman ng tabang, siguro po ibabalik man ninda ang tabang ninda sa pagi ng tamang boto. Ta siyempre, kung ang sarong politiko o kandidato dahil man lamang sa emo nakatabang, ano ang rurumdumon mo sa kandidato o politiko na nag-aaspirar sa sinabi na pong posisyon? Ang Villaperte po, haros oral daw, sigan libot, sa totoo lang. Nananaoning mga ayuda, tabang. Dahita po yan pwedeng ikaila dahil nahihiling ta asin na mamatian ta. Pero po ang punto mo, maaman po kita may ginibukunin ang pananaw mo sa buhay, sa politika. Kung ang pagiling mo dahil magana si BP Lini sa pagka-presidente, garubaga itong ang pagiging Bicolano ta, ipinagkakaita sa satuyang BP Lini, na magiman lamang ko ta ng sa primerong istorya ka nasyon, magkaigwa kita ng presidente na hali sa Bicol Region. By divine intervention, ang milagro po kan mahal na Diyos, nagtutubod po ako kayan. Sabi ko na nga ni, dawa sa mga survey, kulilat po si BP Lini, ang milagro kan mahal na Diyos, dahil po kita nakasiguro na baka sa isang pitik, pagkaaga, after election, BP Lini Robredo po ang swerte yun. Dahil po kita nakasiguro kayan. But anyway, gabos na opinion kan public, rene-respetaran ta po yan. Opinion na yan. Okay, thank you. Hali ito sa 0909201943 Okay. Thank you so much. Dangan, ini pang reaksyon digdi. Sir, agko na baga hospital sa Banasi, Bula. Ono raw kaya tadi matapos, tapos.
ang totoo lang po, nagagamit na po. Ipapadangog ko sa Indo para masatisfied po kamo kan sa Indo pong kaputan. Ta siguro natimata ng Iriga City, mayo pa kitang city government or government hospital. Pero po, ang Banasi po, nagagamit ng facility sa panahon na ninin pandemic. Ungon yan, dahil pandemic kita, after pandemic, magiging full blast ng operation kayo ni. As in, ang magiging expertise kan hospital ta sa Banasi Bula, sabi ni Gob Migs. Itong mga sa traumatic accident sa tinampo. Para din na magparsuruksukan sa mga government hospital tawag sa BMC. The district now, saktong-sakto kung saan ang ating bagong hospital, yung Cancer Medical Center sa Bayan ng Bula. Doon po naka-house lahat ng COVID positive patients ng Camarines Sur Province jurisdiction. So maganda na, pero mas lalo pa nating papagandahin si Congressman El Rey bilang Deputy Speaker of Finance, nag-appropriate po ng more funding para mas madagdagan ang mga beds sa Bicol Medical Center, mas maganda ang pasilidad, because ayaw po talaga natin na mapuno o makongest ang BMC, which is why we are doing everything we can para talagang mas maraming space doon para sa mga future severe or critical COVID cases, being the best hospital in the Bicol region. So dapat talaga laging tulungan, partnership, cooperation. Salamat na maray si Governor Mick Villaferte mismo ang pinasimbag ko po sa mo pong kaputan. Sa saro pang text message sali sa mga nag-participate po, salamat na maray Sendo. Sa mga nagpa-participate sa lawgang programa, Sir, si Mayor Villanueva inabot garukan martial law na uda eleksyon. Inabot pa lang, Sir Tony, kaya uda ka itong eleksyon. Kaya lampas sa 30 taon na nagsirbing mayor po sa Iriga City. Oo. Okay, thank you so much po sa info. Dangan na ano pa ini? Siguro pa kita digding babasahon, may nag-text mo. Sir, sabi kan iba, mga Villaferte ko saro sa mga dibil-dibil sa mga Alpilorian an aram ninda. Day, mang pota, nagpapasalamat po nga ni so ibang mga tao sa mga Villaferte. Na por medyo po da sa mga Villaferte, nagka-saro giraray, urulian, nagkasararo giraray po ang na Alpilor. Kaya nagkapasalamat po nga ni Sinda. Amo uban na kaya ang diri matapos-tapos sa ospital na. Siguro po na-satisfied po sa simbag mismo ni Go. Anyway, thank you so much po sa mga nagpa-participate. Sa mga Facebook Live viewers niya, sa mga late tuning, thank you so much for watching po. May pinakisuyo po digdi yung public service announcement tali sa Kasureco 3. Yang po digdi sa power interruption po ini. Naka-schedule sa Mayo 8, aldaw na Sabado sa aga ini. Alas 7 nin aga po mapon hanggang alas 8 nin aga, 1 hour. Ang mga apektadong lugar, ang Feeder 5 po, Bao Camarines Sur, Mountain Unit Barangay of Iriga City. Feeder 6 sa Bula Camarines Sur, Lakeside Barangay o Bao, or Bato Camarines Sur rather. And ano po kani? Rason, momentary shutdown to facilitate isolations of Agdangan Iriga Pulangi 69 kV line segment. May 8 naman sa aga, 7 AM to 6 PM, 11 hours man po ini. Feeder 1 po ang apektadong mga lugar, River Unit, Barangay of Iriga City, Buhi, Camarines Sur. Feeder 2, Iriga City, Poblacion.
Feeder 3, Nabuwa Camarinesor, Balatan Camarinesor. Feeder 4, Bato Camarinesor. Ang rason to undertake safe staging of conductors between ERS 77 and 78 along Naga Daraga 230 kV line as part of tower restoration project. Pag alas 5 po nin na hapon hanggang alas 6 maning pagkabanggi sa aga, sarong oras man na ini, na mawawaran na supply ng kuryente ang feeder 5 po. Apektado ang mga lugar Cambao, Camsur, Mountain Unit, Barangay of Iriga City. Feeder 6, Bula Camsur, Lakeside, Barangay of Bato Camarinesor. Rason po, momentary shutdown to facilitate reconnection of Agdangan Iriga Pulangi 69 kV line segment. Firmado po ni Engineer Wilfredo O. Boksit, Acting General Manager. Igwaman pong pinakisuyo na anunsyo halik ki Mayor Persim Bulan kan Nabuwa Camarinesor. Ini pong halik sa opisina niyaman ini yung garo Mayor's Cup ini yo nagigibon man po gayud ini sa aga. Nabuwa Lawn Tennis Associations or NALTA. Ano po ini? Mayor's Cup 2021. Sa ano po, nakalaag na programa sa ina ito. Ang nakalaag po digdi sa program ni alas 7 ning aga ini ma-start sa aga. Nalta Court, Nabuwa Central Pilot School gigibuhon. An invocation sa pagi ni Mr. ni Father John Nabo, Parochial Vicar, Holy Cross Parish Nabuwa, Nalta member. Welcome address by Seth Sabio, Nalta President. Opening declaration of the Mayor's Cup Tennis Tournament by Nestor Franz Fortuno, Community Environment and Natural Resources Officer Senro, Nalta member. Oath of sponsorship or sportsmanship by Walter Luzon, Tennis Varsity, UP Diliman, Nalta member. Introduction of guest of honor and speaker by Sancho Sabio, ex-municipal councilor, Nalta advisor. And then message of the guest of honor and speaker by Attorney Fernando D. Simbulan, Nabuwa Municipal Mayor, Nalta member. Ceremonial served by the GOHS and to be assisted by the Nalta President. Ang MC po, si Sam Sernal, Nalta member. Yan po ang information para sa gigibon po na tournament. Tennis tournament. Na-consign po gigibon dyan sa Nabuwa Central Pilot School. Magayon na magdalang kayo ni pang anti-stress fighting ining sports na ni, magayon na sports ini. Kaya congratulations sa garo may premium man po si Mayor sa mga magana digdi. Garo darakulang premium na ma-receive ka na ma-champion sa kamagarana ano. Ayan. At least magayon na magdalang kaning tennis sa tournament na ini. Diyan man palan sa Bula, may mga lugar man dyan na lockdown pero granular na ginigibo po dyan sa Bulaman. Pares kan iba pang lugar. Katakod kan pagpaluwas ng executive order ni Gob Migs Villaferte na granular lockdown po kita. Granular lockdown and disinfection at Sonto, Barangay Salvacion. Mayor Amelita Ibasco express gratitude to the following people: Bula PNP, staff headed by Chief of Police Fernando Cedo, Bureau of Fire Protection Office, staff headed by Solomon Jr. Tanay,
MDRRMO staff headed by Isagani Ranya, MHO staff headed by Dr. Banji Consolacion and Maylene Chavez Milya, and GSO personnel headed by Mr. Walter Moreno. Salvacion Barangay Council headed by Punong Barangay Nelson Balyibar, and most especially in our DILG head, Odisa Bostilla Albar, with our hardworking contact tracers for keeping Bulaeños safe. Pero padagos man po ang pagduhol ninda ng ayuda sa mga personang naka-lockdown huli ka nagpositibo sa COVID-19. Kaya anabiso, maglikay, magsunod sa mga safety precaution, safety protocols na pinapautob po kan sa tuyang gobyerno. So, saro pa pong informasyon na gusto tang ipaabot sa tuyang mga parantabay na sabi sa report, i-regulate ang online na sabong. Kadakol pagkukuanan po ang gobyerno ng pundo para ipang-ayuda sa mga kababayan naghihikahos ngunya na pandemya. Nagcopyright di po ang mga offshore gaming operations kana pugos at naglipan ng online sabong sa Nasyon Pilipinas. May go signal na po ang Philippine Amusement and Gaming Corporation sa online sabong sa mga kwalipikadong operators. Apira sa maigpit na pangangaipuan ka na pundo kaipuan masusing tingnan kan gobyerno ang multi-bilyong operasyon na online sabong para protektaran po ang kapakanan kan mga sabongero. Sa lakdang pong ini, two birds with the same stone, dahil apira po sa makakatipon, makakalikom ang gobyerno ng revenue, masasawata pa ang mga panlulokong ginigibo kan ribo-ribong mga mananaya. Ano po? Sa operasyon na mistulang cat and mouse, ang online sabong, mainam po daan na i-regulate na lamang ini, gibo ng legal, practical ini, di ba? Sabi pa kan iba. Sigon sa pagkor, solamenting 5 kumpanya ang naghaon po ni nagsunad nin aplikasyon. Tangarig mag-operate nin online sabong alagad, duwasa na ang natugutan. Ang Lucky 8 Star, Guest Incorporated, and Pitmaster Live in Belvedere Group or Corporation. Natawanan na po ang duwa nin go signal matapos magsumiter nin mga dokumento, arog kan paid up capital and performance bond. Kada lisensyadong operator kan online sabong, dapat magtao po sa gobyerno nin 100 milyon pesos bawat buwan. Para man na makatipon ang gobyerno na maitabang sa mga naghihikaustang mga kababayang Pilipino na nibaharos sa nagkakalakaga ng tulak sa kagutuman. Kung susumahon po, makakatimos ang gobyerno ng 1.2 billion pesos sa Lucky 8 Star Quest Incorporated and 1.2 billion pesos man sa Belvedere Corporation sa laog ng sarong taon. Kaya si Sayman ang nagpapa-online na day po sa irarom ka na 2 kumpanyang tinugutan kang pagkor, gaya ka na nagangaran po ang mulong sa Pangasinan asin La Union, ahamon da po ini sa itinalagang PNP chief na si Lieutenant General Guillermo Ilyasar na darakupon asin karasuhan niya ang mga ini. Ta sa kwarta, sa sabong, dakol na revenue ang pwede pong makalap kan sa tuya pong gobyerno. Ang mga PNP ta, maihigos man manghuli po. Duman po sa mga tupada operation sa mga bukid na barangay, sa mga coastal na barangay, asin sa mga lublob o tagong mga lugar. Kaya po, ang mga punong barangay man, naaram naman sa na po na pinagbabawal kang gobyerno,
dahil kang pandemic. Magin ang mga authorized, license na mga cockpit arena sa enterong Pilipinas, pinagbabawalan po. Lalo na itong mga may high risk of COVID-19. Bawal po, lalo na itong memorandum na ipinaluwas ka na IATF, bawal mo na po ang mga sabong sa mga cockpit arena. Dawa pa yan lihitimo, bawal. Pero po, ang mga magagatol sa bulang, sige ang paturupada sa mga tarago ng lugar na dahil na kayang masusog or maabot ka na sa tuya pong mga kapulisan. Minsan po nga ni, may amigo akong chief of police sa Bato, si Major Alcomendas, na aksidente, kalalamag kan mga partopada eh. Paglukso niya, matarom na kawayan. Duman po nakatadok an sa iyang tabay, aros mawasak an sa iya pong tabay. Na hospital siya, tinayian na nalugad na ararom sa kahalaba sulugad, kaya aros napilay po siya. Sa sangaran ng pautob, kan pag-survey sa publiko, kan sa indang sinumpaan na trabahong ma-survey. Asin ma-implementar po kan mga law sa pagdakop kan mga taong nagbabalgar kan mga bawal na nagbabayular kan arog kan pagsugal or pagsabong ning tupada. So kawawa naman po ang mga chief of police, ang mga membros kan PNP na naaksidente, kalalamag-lamag kan mga paratupada. Pero dahil po aram akan masiguro kan ibang mga nagtutupada, nakalaro lang kao po kan penalidad or piyansa na sendo pong sasapuon kung kamo po madakop sa mga illegal na pasabong arog kan tupada. Magin po nga ni ining online sabong, pag dahi ka accredited, dahi ka lisensyado, dahi ka pigtawan permit ka na pagkor, nako, pwede ka mo pong dakupon. Diba? Bulangan na pinagbawal na magpasabong, pwedeng dakupon, pwedeng pasaraduan ang bulangan. Nagigpit po, bako lang sa mga baraha, bako lang sa sabong, any kind of or form of gamblings, pinagbabawal po kan sa tuyang gobyerno. So magsunod po kita, lalo nang bawal ang mga tipon-tipon. Dahil kita maulakitan po kang COVID-19. So mapaaram na po ako sa ngarangan sa kuyang partner sa technical, Chief Engineer Tony Aguilar, Rodel Cesar sa information, sa transmitter Jim Soko and Jimmy Guanzon. Sa ngaran po kan mga nag-participate kan sa laog kan programa, sa ngaran man kan mga nag-watching sa programa, thank you so much Sendo, sa mga nagantabay, thank you so much. Ini po si Joe Williams, salamat kan Sendo pagantabay. Stand by for next program sa RPN DCKI. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection.